Kedondong atau Spondias dulcis merupakan buah yang masuk dalam keluarga mangga. Kedondong termasuk buah yang tumbuh di daerah tropis yang buahnya memiliki rasa asam dan manis ketika sudah matang. Buah kedondong ini juga biasa digunakan untuk mengobati beberapa penyakit, seperti demam dan diare. Dilansir Boltzky, berikut manfaat buah kedondong untuk kesehatan tubuh. 1. Meningkatkan penglihatan. Kedondong memiliki banyak kandungan vitamin A. Vitamin A sendiri baik untuk penglihatan. 2. Kontrol kolesterol. Kedondong juga memiliki kandungan vitamin C yang membantu memetabolisme kolesterol yang ditemukan dalam tubuh menjadi asam empedu. Dengan metabolisme kolesterol, kadar kolesterol darah akan seimbang, sehingga menjaga kadar kolesterol terkontrol dalam keseimbangan yang sehat. 3. Baik untuk pencernaan. Kehadiran serat makanan dalam buah membuatnya bermanfaat dalam memperlancar proses pencernaan. Serat membantu dengan membersihkan usus dan mencegah perkembangan sembelit dan dispepsia atau gangguan pencernaan. 4. Cegah penuaan dini. Kehadiran vitamin C membantu dalam melindungi molekul seperti protein, lipid, lemak, karbohidrat, dan asam nukleat, DNA dan RNA, dari segala jenis kerusakan. 5. Tingkatkan kekebalan tubuh. Kandungan vitamin C dalam buah membantu meningkatkan fungsi sistem kekebalan tubuh Anda. Ini memperkuat mekanisme pertahanan Anda, sehingga mencegah timbulnya penyakit atau serangan dari sel radikal bebas. 6. Mengobati batuk. Salah satu manfaat utama kedondong lainnya adalah kemampuannya dalam menyembuhkan batuk. Obat alami yang efektif, kedondong dapat melegakan tenggorokan dan menghilangkan suara serak.